Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 14 tarík September 2023, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé moutor hóbor. Beci uggwá kimoti manúic Allar mazé logi zibar háyat furai giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Arkan thaimor mazé fúañti accíl de uggwá Hamid Arkani buli hoilé bekkúne sine. Hailla furu ziba añárar acting DG r fúañti kissú video wagaira yó goijjíl. Yar bade ónora eçe poster mazé dekó de manúic ibá. Allaye ibar guná hátaré maf gorouk, hás gorí ibar family re de asé sobor goríballa toufik douk. Uzzíain asé, Allaye zibáre loi zagói, thaim furai gilé goi, ibá hámaka zaibói. Húnike óile húnike notí aibó, raitor 2 baze ibar hoilla sissadde, hoilla furodde, mani sinar mazé duk fadde, héndilla ekkán hotá kula hali. Moutor wajari. Hoilla sissar, hoilla furer, sinar mazé duk fair. En hoiyóre dhaktar hána loi zadde. Zafor báiyor dóil same to same. Zafor Arkani sáfor dóil. Bekkúne dua goijjó, hás gorí Allaye rahmot gorouk. Bekkúnore hás gorí Zafor báiyore yó, ar añárar Nurul Amin sáb asé, zibá ehón giyói Hamid Arkani sáb, ibáre yó, mout óibo hámaka, húnikiyólla maf nái. Mout óibar agottí ziyán ekkán ciz asé, nizor imanoré pakka gorón, nizor mozbuti zaibolla toiyarir mazé tákon. Mout fiçottí asé de yían yad rakón. Allah bekkúnore rahmot gorouk. Añára bekkúne íballa dua goríyum, bec goríyore. Ar híbar yíanoré kiyal goríyore, fottí zone, zedún báiyain ókkol asó, tuñí, añí, mumin báiyain ókkol zedún asó, Allaré dhoraiyore sóiyi ham goríbolla kucíc goró. Yían óilde sebok mumin báiyaindólla buliyore. Ar hás gorí añárar Hamid Arkani sábolla, besara beci mehénot goijjé, Rohingya koumor fonná, Rohingya koumor sistem, Rohingya koumoré age baraibálla buli. Zettóran, zibattú Allaye zettór loibar asé, hettór loi deri. Bar kule bala zori ham goittó sailé hono honodin no óibo. Yían Allar hukum heddur. Te Allah logi ói, incállah, zanaza hotókkonot óibo de yían onorare óite fare aijja yó zetókkonot 1 gónta 2 gónta age zodi añára yían ham furai fari, onorare hóbor diyum, onora aiba deri hotókkonor mazé, ó yían añára aijjó mukammal no, hoi no fari. Ehón foijjonto hagos fottor loi añçat asé. Óile onora foijjonto foóñsaiyum incállah. Onora córik óiyo na. Zeddúrot yíanor thíkana diyum. Aijjó hon mosídot yían mukammal hoi no fari. Incállah yíanor thíkana diyum onorare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.